E parti di inflashon ta bai keda un reto. E parti di skarsedat di produkto ta bai keda un reto. E parti di krísis mundial di energia ta bai keda un reto. Dus preis di gasolin, etc. Ta bai keda un reto. Pero ta bon pa pueblo ta konsiente tambe ku tin un pais den mundu aki ku no konosé e retonan aki na e momentonan aki. E ora ei mi ta bisa, ban sera aña positivo, ku miras positivo pa 2023, sea konsiente ku hopi di bo desaroyo personal i di bo famia ta den bo propio man. Ban siña budgeteer, ban siña anda ku e plaka ku bo tin. Si ta 8 florin bo tin, ta 8 florin bo por gasta. Bo no por gasta 9. Esei nos mester bira konsiente kuné. I pone prioridat. Prioridat ta perkurá bo paga awa, koriente, utilidat general, bo kuminda pa ta riba mesa, despues nos por gasta den otro gastonan, manera bisa di luho. Nos mester anda responsablemente. I esei ta loke ami komo parlamentario ta spera di gobièrnu tambe. Pasobra si nos ta den un aña di reto, si nos ta den un aña di rekuperashon, e tiki plaka ku nos tin pa invertí, nos tin ku invertí den proyektonan ku ta bai ta sostenibel i duradero, ku efektonan positivo pa henter sosiedat. Ke men ta un di e kosnan ku nos a bin ta hasi komo frakshon, i mi ta wak ku 2022, un bia mas, nos a subrayá ku nos no ta un stempelparlement. Anto sigur, ora nos a trata e lei di LNT, topinkomens, nos a demostrá ku no opstante gobièrnu a traha riba e lei, no opstante ku nan a dialogá ku Hulanda di e lei, no opstante ku nan a yega na un areglo i nan a present'é na parlamento, anos a sinta ku stakeholders, nos a ripará ku kambionan nesesario tabata na su lugá i nos a aktua responsabelmente entregando amienda, kaminda nos a kambia e lei aki riba tres punto sigur, anto mi ta kere einan nos a demostrá ku nos ta hasi lo korekto. Hopi a bisa ku sí, ku nos por a trese e negoshashonnan ku Hulanda den peliger, nos por a hasi e relashon entre nos gobièrnu i Hulanda unu difikultoso, pero na e momento ei nos a disidí komo frakshon pa hasi lo korekto. Komo frakshon, tuma e desishon pa responsablemente perkurá pa e kambionan ku tabata na su lugá i nos lo deal ku Hulanda un bes ku esei yega na su lugá. I mi tin ku bisa, nos ta perkurá komo frakshon di MEP, ora nos ta bai reunionnan di IPCO, pa keda drecha e relashon ku nos koleganan di Hulanda, esei ta e mihó manera pa nan por sa for di nos mes boka kiko ta e kambionan, por ehèmpel, den e kaso di lei aki, i eksigí rèspèt. Eksigí rèspèt pasobra nos komo parlamentario, no opstante ku gobièrnu ta yega na sierto areglonan riba nivel di gobièrnu, esei no ta kita ku anos komo parlamento mester sin mas bisa voor. Si tin kambionan na su lugá i nos ta haya ku e mester tuma lugá, nos lo hasié. I nos ta bisa nan tambe pa perkurá pa gobièrnu di Hulanda respetá nos budgetrecht, respetá nos recht di entregá amienda, respetá e outoridat ku tin na kada isla.